buhatin mo daw. Yay, buhay pa. Buhay pa. Yay, takot say. Tay, kuha ka tabong. Sa atin. Oh, plastic. Na yan. Masakutin mo agad. Takutin mo agad. Takutin mo agad dah. Sinain mo sino nakakabit. Kumanin yan, be. Kumanin, be. Kumanin. Yan, sinain mo Magkansay, magkansay. Duterte yan. Yelo lang ito, yelo. Yelo lang. Ano yan?